Etu dikhi ase, chutu kurina sunlight etia olabole shuru kuri ase. Aru sunlight tate phale olai. Hi, good morning. Etia morning ase, etia 5 eneka ase. To, moi aji bi notun video loina ahi ase. West Life Update channel para welcome kuri ase. Moi bosti te punchi na ase, etu karne moikhan la bosti te etia Jubilee bi ase, aru Christmas League la, etu la Silver Jubilee bi ase. Hoile bi moikhan etu saal tu bishi kam ena olai na ase, enu function olai na ase, etu karne decoration khan olop eneka banai ase, advance te para olop banai na rakhi ase, etu khan olop dekhai dibo apni khan. Moi highlight te dekhabo, traditional morung etu ase, moikhan la bosti etu ase, etu sob te moi jaina dekhai dibo, etia shuru kuribo. Jubilee Hall tu etu ase. Etu karne Jubilee Hall bi moi bitor te jaina dekhai dibo. Aru bahar te etu entry gate duita ase, ephale ekta ase. Aru etia bi kam khotom hua nai. Kam aste hoi jabo. Aru etu Jubilee la main gate, etu hall te ja la gate tu etu ase. Etu 50 dikhi ase, 50 bana la ase etu. 1971 to 2021. Church bitor tu etu ase, photo booth banai ase, etu photo frame. Aru ephale corner corner te frame ase. Khotom hua nai, etu gate ase. Mon phale para ahishe koile etu pabo. Sunlight tate olai na ase, tate phale para olai. Aro yate phale para nami jai. Etu colony la naam ase Chitau. Yate Jubilee la monolith banai ase, etu ekbar dekhai dibo. Church tu etu ase, hoile bi etia tak bi manu, church tu complete hua nai. Bitor te ekbar jaina dekhai dibo. Bitor te ena ase. Yate taikhan kenji thali bole karne shuru kurina ase. Chitau tu etu ase, Chitau colony etu ase. Aru yate para Yingkhi Changli yate pabo. Tate jaise koile Achao, Yongchong and Puchong ena jabo. Church tu etu ase, etu bishi up ase, aru bishi, aru duita tinta step ase tate opor te. Moi tate jabole bhoi lage, najabo. Joldi muribole mon nai. Sunlight tu tate olaise, tate dikhishe. Sunlight tu tate phale nami jai de, tate etu phom la jaga ase, moikhan la jaga ase, shukru tu phom la jaga, etu tate phale sunlight tu nami jai. Jakphang bi dikhi ase, aro Changlang, Angphang khan bi pura dikhi ase, yate Longchang bi dikhi ase, aro kisim kisim bosti, Sewa khan, aro etu Ao la jaga bi dikhi, Ao la bosti, eni taikhan district la bi, aro phom la tu pura ekta bi nachai na dikhi ase, aro Tuensang bi dikhi ase, aro yate Mak etu khan, ki ki Hakchang khan, aro Changchang khan pura dikhi, aro yate Tobu area pura, pura dikhi ase yate pura. Etu side te Tobu area la side, etu karne moikhan bosti para sob dikhi, kile koile toh bishi hill area te ase etu, etu karne. Etu moi aro ekta gate last etu dikhai dibo, gate tinta banaise, etu aro last etu dikhai nisai etu. Nyele? Esu mam bo nang de. Ha, chao ase etu. Bamboo ase etu. Etu bi ekta rasta ase. Etu tu Yonghong, Yei aru Changyu khan ahile tu etu gate pabo. Etu para entry kuribo. Etu ase Yonghong phale ja rasta ase. Yate para jaise koile bi etu Jubilee la ghor tu pabo. Etu main road tu etu ase. Moikhan la bosti khan olop ena moi dekhai di ase, highlight ase de etu. Moi mane gate tu bhal para sabole mon ase, nohole bhal para dekhai dile bhal ena nabhabibi. Moi phat phat ena highlight hisab te dekhai di ase. Kalu bosong tu moikhan etu hi khichi thakibole ase. Tate para hi moi video tu upload kuri thakibo. Moi etu moikhan la bosti etu dekha tu episode 1 ase. Etu Christmas la kineka kun kun decoration tu bhal se banai ase. Etu moi sabole karne Changyu te jabo, Yonghong te jabo, Yei te jabo. Episode 2, 3, 4 ena kurina ahibo. Tate bosti khan te jabo. Kun khan la bosti bhal para banai na ase decoration tu. Etu karne moi 3 din, 4 din piche te moi ena berai na dekhai dibo. Etu karne apni khan rukhi thakibi. Aru subscribe nokura khan subscribe kuri thakibi. Aru Yonghong, Yei, Changyu etu khan la sati khan bi moi la family members khan log paise koile tu moi ke rukhi na pabi koina janai di ase.